Те таргонь прядовомсто, медьковонь комсеце чистэ, Обран ёнксонь Лукояновань буень од веленть маласо кемнилить ды юты Эрзянь лисьмапря регионъютконь раськень культурань фестивалесь. Тедеде сон алтазь кудораськень иентень. Ней молить меельце анокстамот, ютавтыцятне учить инжеть эрьва кодат ёнкстнэстэ, весень каванясызь тантей ярсамопельсэ ды симдсызь лисьмаведьсэ. Минь анокстынек чеченчинте, истямо покш праздникенте эрзянь лисьмапрянте, ватрушка эрзянь, картушкань, пирог капстань ды алынь, ламбат пирожкат, варенья умарень, чай тикше марто. Эрьва иестэ Галина Вдовина ды Надежда Курзина сакшныть Эрзянь лисьмапря фестивальс васенцетнень ютксто. Турост сюпав эрьва кодамо ярсамосо. Истят покшчитнес эрзяватне анокстыть зярыя ковт. Весенень ёвтнить, кода эряви анокстамс тантей салведь. Минденек эряви, значит, чурькат пижеть, алт пидезь, картушкат пидезь, куярт, колбаса, укроп. Оверькс. Оверькс. Майонез. Майонез, ну и чапеведь. Зярыя минутат ды весемесь анок. Чувашиясто инжетненень вечкеви. Пек тантей салведесь. Теке марто сыцятнень тердить ве таркас озксонь ютавтомо. Вечкевиктёет. Сейчас тейтям обряд оберега. Давайте вейкс мартунок ютатам, тейтям минь круг, манень круг. Эте минь как бы освятим тарканть, косо минек карми ульме эрзянь лисьмапрясь. Кедте кедьс кундамось, мазыйстэ ютамось ды Инешкипазонтень озксось велявтыть пурнавозтнень кезэрень шкас, содавтыть икелень койтнень-кирдатнень марто. Фестивалесь лезды тиринь кельтнень ды раськень культурань кастомантень. Иеде иес те покшчинть сакшныть снимамо Мордовиясто ды Обран ёнкссто. Тесэ улемстэ инжетне кадовить паро мельсэ. Минь шачинек еще Лукьяновской куда районось ульнесель, од велесэ мон шачинь. Вот. А женам уже шач, так что велесэ, куда перевели Садковской район. А сынек минь ней с Питера. Совершенно случайно эти понгинек. Видеть тантей, а кельме самое это самое самую пару самую пару ведь. Ломать сыть даже на машине сакшныть, саить веди, ламо ведь саить, потому что все-таки ведесь не только тантей, но сон еще и освященный. Пек пси чистэ сыцятне вешить валомс эсень прянть. Кодамо ёжось кельме веденть эйстэ? Ой, кельмесь, кельмесь, кельмесь. Этнопарксонть свал кортыть Николай Аношкин Эрзянь лисьмапря фестивалень ушодыцятнестэ вейкенть ланга. Эрзянь те ломанесь тусь эрямосто кавто тёжат 21 иень медьковсто. Валдо лемензэ ледстнемга ютавтневить чувто ланга керсицянь пелькстамот. Печксть минденек Вирява, вейкс кить мартундо тосо ащить Виряванть марто, и овто, и прочее, прочее, Ведява, и Ведява. Мезе максы весень эрзянь лисьмапря фестивалень ютавтомась? Вейкснене максы объединением, он считает, потому что эрзянь лисьмапрясь объединяет вейкс. Минек састь Башкиркостансто, этень Башкиртостансто, Мордовиясто, Нижегородской областьсэ. Ламо коллективт, конатне невтить эсист культураск, эсист мороск, эсист традицияст. Покшчинь ёжонть кепетить Россиянь эрьва кодат ёнкстнэстэ фольклоронь морокуротне. Мон пек вечкса минек лисьмапрянть. Мекс вечкса, ламо народ сакшныть, ламо ялгат, и вас, и васовонь ялгат, и малат ялгат. Эрзякс кортатам, эрзякс морситям, ярсатам эсинек эрзянь блюдат. Секс пек вечкса. Вейкс тесэ оймем и вейкс тесэ паро седеем. Карматам минь ютавтнеме и дальше минек праздники пек вадря. Зярыя чинь ютазь инжетне содавтовить раськень теевксэнь ды декоративно-прикладной шкинемань ярмунканть марто. Эрьвантень мереви варчамс эсь виензэ Тюштянь налксемасо. Весень андсызь тантей ямдо, кармить казезь сех вадря кудораськетне. Ютавтыцятне тердить весень медьковонь 20 чистэ Кельме Лисьмалеень лисьмапрянть ваксс. Ушодксось кевейкее чассто.